Хорз национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Бӕрнон цӕстдард парти Иугонд Уӕрӕсе бӕрӕг кӕны адӕмон программӕйы фӕлгӕты цы объекттӕ цалцӕг кӕнынц, уыдон партийы уӕнгтӕ кӕсынц куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Абайты Васойы дзырдуаты презентаци ацыд Мӕскуыйы. Адӕмы размӕ рахастой зынгон лингвисты историон-этимологон дзырдуаты англисаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонды дыккӕгӕм том. Кадджын мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм. Спортӕй архайынӕн аккаг уавӕртӕ Южный поселочы байгом кодтой физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Ис дзы футболӕй, баскетболӕй ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн фадӕттӕ, уыимӕ алыхуызон тренажертыл архайыны гӕнӕнтӕ. Сергей Меняйло сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йӕ граждайнаг хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард сты, уыдоны бинонтӕн радта сӕ хӕрзиуджытӕ. Ӕфсӕддонты бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта, загъта сын бузныг, ахӕм хъӕбултӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, цы лӕгдзинад равдыстой, уый рох кӕй никуы уыдзӕн. Бафтыдта, республикӕйы разамынд дарддӕр дӕр хъӕугӕ ӕххуыс кӕндзӕн ӕфсӕддонты бинонтӕн. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады тыххӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты дӕлбулкъон Валентин Данилов, сержант Хуыгаты Артур, сержант Ширвани Джантемиров, хистӕр лейтенант Фӕрниаты Олег, лейтенант Хъӕцмӕзты Эдуард, прапорщик Арабты Юрий, рӕнхъон Калаты Валерий, рӕнхъон Хъантемыраты Зауыр, рӕнхъон Андрей Мацкевич, рӕнхъон Дрес Очеретлов. Сабырдзинад бахъахъхъӕнын, стӕй ӕмгуыстад ӕмӕ ӕмхӕларады ахастдзинӕдтӕ парахат кӕныны нысанимӕ Сергей Меняйло фембӕлд Евразийы ассамблейы адӕмты минӕвӕрттимӕ, сӕ сӕргъы генералон секретарь Андрей Бельянинов, афтӕмӕй. Уазджытимӕ ныхас кӕнгӕйӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр загъта, йӕ зӕрдӕ кӕй дары ӕнтыстджын ӕмгуыстадыл. Андрей Бельянинов дӕр фӕнысан кодта, бӕрнон архайд кӕй у сӕ сӕйраг нысан. Ассамблея парахат кӕны Уӕрӕсейы регионтимӕ ӕмӕ Евразийы бӕстӕтимӕ ӕмгуыстад, ӕххӕст кӕны алыхуызон сӕрмагонд проекттӕ культурон, гуманитарон ӕмӕ экономикон нысан кӕм ис, ахӕмтӕ. Сергей Меняйло ма загъта, иумӕйаг куыст кӕй у дунейы Цӕгат Ирыстоны инвестицион гӕнӕнты ӕвдисӕн, уый. Ахӕм куыст ахъаз у республикӕйы ӕппӕтадӕмон мадзӕлттӕ аразынӕн дӕр. Хъалонты федералон службӕйы уӕрӕхгонд ӕмбырды ацы азӕн скодтой рагагъоммӕйы хатдзӕгтӕ, уыимӕ фӕнысан кодтой фидӕны азмӕ пълӕнттӕ дӕр. Мадзалы бацархайдта Сергей Меняйло, Уӕрӕсейы хъалонты федералон службӕйы разамонӕг Даниил Егоров ӕмӕ республикон службӕйы управленийы разамонӕг Таймазты Тимур. Федералон ведомствойы разамонӕг йе ргом аздӕхта куысты ног гӕнӕнтӕм. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕлвырд иртӕстыты руаджы дӕсмӕймӕ бантыст 37% фӕкъаддӕр кӕнын, компанитӕй цы сӕрмагонд документтӕ ӕрдомынц ӕнӕбынаты бӕрӕггӕнӕн ӕркасты рӕстӕг, уыдоны бӕрц. Сӕйраг нысан саразын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр хӕрзвадат цардӕн, фӕнысан кодта федералон ведомствойы разамонӕг. Бӕстӕйы хицауад фӕлӕмӕгъдӕр кодта гранттӕй пайда кӕныны фӕтк хъӕууон хӕдзарады къабазы архайджытӕй мобилизацимӕ чи бахауд, уыдонӕн. Раздӕр цы гранттӕ райстой, уыдон бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕ хъӕуы сӕ бинонтӕй искӕй снысан кӕнын ӕмӕ уыдоныл гранттӕ райсын. Кӕд мобилизацигонд адӕймаджы дарддӕр гранты хуызы ӕххуыс исын нал фӕнды, уӕд амалхъомады архайд дарддӕр уыдзӕн афтӕ. Кӕд цы грант райста, уый кӕронмӕ хардзгонд ӕрцыд, фӕлӕ куыстуаты нысангонд бӕрӕггӕнӕнтӕм не схызт, уӕддӕр проект банымайдзысты кӕронмӕ ӕххӕстгондыл ӕмӕ фермерӕн цы ивар ӕмбӕлы, уымӕй йӕ суӕгъд кӕндзысты. Кӕнӕ та кӕд гранты фӕрӕзтӕй ӕххӕстӕй не спайда кодта амалхъом адӕймаг, уӕд ӕй хъӕуы гранты фӕрӕзтӕй цы баззад, уыдон фӕстӕмӕ раттын. Уый фӕстӕ проект банымайдзысты кӕронмӕ ӕххӕстгондыл. Ӕмӕ та уӕддӕр фермерӕн цы ивар ӕмбӕлы, уымӕй йӕ суӕгъд кӕндзысты. Ацы ивддзинӕдтӕ аххӕсдзысты программӕтыл Агростартап, Агропрогресс, Агротуризм, бинонты фермерон хӕдзарадты райрӕзтыл ӕмӕ ацы къабазы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоны ӕххуысы программӕты. Олимпаг парк, цыппӕрдӕсӕм скъола ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Иугонд Уӕрӕсе сарӕзта адӕмон программӕйы хыгъды цы объекттӕ ис, уыдоны радон мониторинг. Партийы уӕнгтӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц, цӕмӕй объекты цалцӕг дзуапп дӕтта ӕппӕт домӕнтӕн, уыимӕ цӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕуа нысангонд ӕмгъуыдмӕ. Мониторингы хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ныртӕккӕ Олимпаг паркы кӕд тезгъо кӕнынӕн фӕндӕгтӕ ис, уӕддӕр фӕлладуадзӕн рӕстӕг арвитынӕн ам ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕй. Хъыгдарынц сӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ зындзинад у. Ныртӕккӕ кусынц объекты рацарӕзтыл. Ам фӕзындзӕн аттракционтимӕ тематикон парк Нарты кадджытӕй хъайтартимӕ. Сӕ архайд ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Сейчас подготовка фундамента идет. Зальем фундамент под колесо обозрения. Прокладываем сети. Это вода, полив всех зеленых зон будет. Весь полив мы уже проложили. Потом канализация. Вот сейчас кабель пришел уже, сейчас будем кабель прокладывать. Ну и после этого начнем уже планировку полностью территории и уже подготовку всех площадок под аттракционы, там, под киоски и так далее. Уый фӕстӕ партион десант абалц кодтой цыппӕрдӕсӕм скъоламӕ бындуронӕй йӕ цалцӕг кӕнынц паддзахадон программӕ ахуырады райрӕзтмӕ гӕсгӕ. Баивтой ӕппӕт инженерон системӕтӕ, сног кодтой интерьер. Ӕрбаластой ма ног ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ. Объекты арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. В данный момент мы видим, что уже мы его практически закончили, остались недоделки с уличной стороны, с фасада, вот, и они тоже будут проводиться. Составляются дополнительные сметы, которые изначально не входили в работу. Партионтӕ сбӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон бынӕттӕ аивгӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Ам ӕппӕт архайд цӕуы Городская среда партион проекты фӕлгӕты. Ӕххӕст ӕй кӕнынц ныр фондз азы дӕргъы. Уыцы мгъуыдмӕ Цӕгат Ирыстоны саив кодтой 600 кӕрт ӕмӕ 150-ӕй фылдӕр ӕхсӕнадон бынаты. Объекты были сформированы по наказам избирателей в ходе предвыборной кампании, и нами, депутатским корпусом, сейчас идет активный мониторинг этих строительных площадок. В рамках партийного проекта «Партийный десант» была сформирована команда из депутатов разного уровня. Да, и вот у депутатов сейчас идет напрямую задача контроля качества произведенных строительных работ. Парти Иугонд Уӕрӕсе ахӕм мониторингтӕ аразынц ӕппынӕдзух, бӕрӕг кӕнынц партийы адӕмон программӕмӕ хаст объектты арӕзтад ӕмӕ цалцӕджы цыд. Се хсӕн скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ культурӕйы галуантӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй егъау социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ арӕзт ӕрцӕуой куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уыимӕ афойнадыл. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Битъиты Давид, Ирыстон хабӕрттӕ. Мӕскуыйы ахуыргондты хӕдзары ацыд Абайты Васойы ирон историон-этимологон дзырдуат англисаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонды дыккӕгӕм том ӕмӕ йӕ электронон хуызы презентаци. Мадзал бацархайдтой наукӕйы архайджытӕ, Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Проекты амидингӕнӕг у зындгонд дохтыр, медицинон наукӕты доктор, профессор Торчынты Амырхан. Абайты Васойы ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат у ахуыргонды егъаудӕр куыстытӕй иу. Фондзтомон рауагъды ахадындзинадӕн абон дӕр аргъ скӕнын зын у. Уӕвгӕ йӕ фыццаг том рухс федта ӕнусы мбисӕй раздӕр, ӕмӕ ныр дӕр у ирайнаг ӕвзагзонынады къабазы раззагдӕр чингуытӕй иу. Мӕскуыйы паддзахадон университеты доцент, зындгонд ахуыргонд, лингвист Олег Беляев Ирыстон бауарзта студент уӕвгӕйӕ. Ныр бирӕ азты дӕргъы ахуыр кӕны ирон ӕвзаг, ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр чиныг у Абайты Васойы куыст. Джоргобай хорзӕх уӕд. Поздравляю всех с праздником. Что касается словаря, я хотел бы сказать, что в данном случае мы предварительно издали этот второй том в небольшом тираже совсем, который предназначен только для там, ведущих специалистов по осетинскому языку и для основных библиотек, но в дальнейшем мы планируем издать, когда уже будут все четыре тома готовы, а это будет, я надеюсь, уже в конце следующего года, мы планируем уже издание всех четырех томов. Кроме того, в конце этого года, я думаю, что уже будет готова полноценная онлайн-версия словаря, которая будет доступна свободно для всех желающих. 2019 азы Олег Беляев Мӕскуыйы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеттӕй йе мкусджытимӕ райдыдта Абайты Васойы дзырдуат англисаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын. Уыимӕ ма дзырдуаты бындурыл арӕзт цыд электронон базӕ дӕр. Суыдзӕн ахсджиаг фӕрӕз наукон иртӕстытӕн, ӕххуыс уыдзӕн ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Ацы бонты та Мӕскуыйы ахуыргӕндты хӕдзары ацыд дзырдуаты дыккаг томы ӕмӕ йӕ электрон хуызы презентаци. Раныхас дзы кодта проекты амидингӕнӕг, медицинон наукӕты доктор, профессор, Уӕрӕсейы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыр, Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады хистӕрты советы сӕрдар Торчынты Амырхан. Караван, караван наш продолжает идти вперед, уже второй том издали. К Новому году уже будет готов третий том. А там, глядишь, и во всех библиотеках уже всего земного шара будет этот наш замечательный словарь. Это будет подарок не только, не только профессионалам, иранистам, лингвистам и так далее. Это будет большой подарок вообще в этой жизни. Видеобастдзинады руаджы Неаполӕй архайджытӕн раарфӕ кодта зындгонд италиаг ахуыргонд профессор Адриано Валерио Росси. Мадзалмӕ бацархайдта Уӕрӕсейы наукӕты академийы скӕсӕйнаг бӕстӕтӕ иртасыны ахуырады институты директоры хӕдивӕг Александр Скаков, археологийы институты секторы разамонӕг Дмитрий Коробов, Дзӕуджыхъӕуы наукон центры скифаг-алайнаг иртӕстыты центры разамонӕг Сӕлбиты Тамир, стӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты доцент Дзиццойты Юрий. Тӕлмацтӕн ӕмӕ мыхуырӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтой не мзӕххонтӕ Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. У меня его работы, конечно, есть, и бывает очень интересно к ним обратиться и даже иногда найти в них что-то, что мне может пригодиться для работы. Его работы выходят за рамки только Осетии и осетинского языка. Абайты Васо цы бындур ныууагъта, уымӕн ис стыр зонадон нысаниуӕг. Ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуаты бындурыл электронон ресурс кӕй ӕрцыд арӕзт, уый та уӕлдай ахсджиаг у ныры дуджы. Ӕхсызгон ма уый у, ӕмӕ ирон ӕвзаг уарзынц ӕмӕ йын аргъ кӕнынц ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Гукаты Иринӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы фысджыты цӕдисы адӕмы размӕ рахастой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕн кӕй снысан кодтой, ахӕм ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Ӕдӕппӕтӕй сты цалдӕр чиныджы стихия огня, позывной Победа, порохом пропахшие слова. Мыхуыры сӕ рауагъта Уӕрӕсейы фысджыты цӕдис, ӕмбырдгондты ис куыд фӕлтӕрджын, афтӕ ӕрыгон авторты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Мадзалы бацархайдтой ӕртынӕм скъолайы ахуырдзаутӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, азарыдысты ӕмбырдгондтӕй ист ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ. Абон ма цӕттӕ кодтам ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх нӕхи равдыстам. Ӕз бацӕттӕ кодтон дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг у тынг вазыгджын. Уӕрӕсейы алы мӕнӕ махмӕ дӕр, Ирыстонмӕ дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы Фысцӕдисы сӕрдар йемӕ чи ис, уыдон, стӕй ма иннӕтӕ бацархайдтой ӕмӕ рауагътой цыппар чиныджы. Ирон адӕмы табуйаг нозт ирон бӕгӕны раст фыцынӕн ис сӕрмагонд ӕгъдау. Хъӕуы ӕппӕт домӕнтӕ дӕр сӕххӕст кӕнын, ӕрмӕст уӕд рауайдзӕн алӕмӕты хӕрзад. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты технологон факультетты студенттӕ бацархайдтой ирон бӕгӕны фыцыны ерысы. Сӕ педагогтӕ та сын уыдысты тӕрхонгӕнджытӕ. Цавӕр командӕйӕн рауад хӕрзаддӕр, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хӕрздӕф ӕмӕ хӕрзад бӕгӕны рагон ирон алӕмӕты нозт. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты технологон факультеты студенттӕ бацархайдтой ирон бӕгӕны сфыцыныл. Фестивалы раззагдӕртӕй командӕ Уырызмӕг. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм сусӕгдзинӕдтӕ нӕй зындгонд куыд у, афтӕмӕй дзы ныккӕнынц хуымӕллӕг, зад, дон ӕмӕ ӕнхъизӕн. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, цы куыст кӕныс, ууыл зӕрдӕйӕ бацархайын. Само по себе, ну, они почти все одинаковые, то есть рецептура всегда одинаковая, готовка как бы по старинным рецептам, ничем они как бы не отличаются. Просто надо вложить свою душу и готовить его просто от души, чтобы было приятно для людей, которые будут его пробовать, пить и приносить также радость. Сӕ педагогтӕ та сын сты аргъгӕнджытӕ, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт командӕтӕ дӕр фестивальмӕ сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. Ӕмӕ сын уымӕн рауад хӕрзад бӕгӕны. Уӕлдай ныхасаккаг сты, адӕмы размӕ сӕ бӕгӕны куыд рахастой, уый дӕр. Подготовлено оно на достаточно высоком уровне. Проделана большая работа и организаторами, и, соответственно, самими участниками. Ирон бӕгӕныйы фестиваль канд ирхӕфсӕн мадзал нӕу, цы рецепттыл бакуыстой студенттӕ, уыдон бахӕсдзысты, сӕ дӕсныйадыл архайгӕйӕ цы сӕрмагонд куыст фыссынц, уырдӕм. Зӕгъын ма хъӕуы, уый ӕмӕ фестивальмӕ ӕрбахуыдтой амалхъом адӕмы. Цалдӕр адӕймаджы дзы сӕхицӕн фӕнысан кодтой, фидӕны куыстмӕ кӕй райсдзысты, ахӕмты дӕр. Мы давно уже присматриваемся к выпускникам СКГМИ. И более того, не просто присматриваемся, а периодически мы принимаем на работу. И из руководящего состава нашего завода являются бывшими выпускниками СКГМИ, в том числе я тоже. Хъӕлдзӕгӕй, уыимӕ ӕнтыстджын хатдзӕгтимӕ ацыд ирон бӕгӕныйы фестиваль. Студенттӕ кастысты кӕрӕдзийы рецепттӕм, кӕрӕдзийӕн дзырдтой сӕ бӕгӕны фыцыны технологитӕ. Алы командӕйы бӕгӕныйӕн дӕр йӕхи ад уыд, фӕлӕ уӕддӕр иууылдӕр рауадысты хӕрзад. Гукаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Кочиты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты сарӕзтой куысты бынӕтты армукъа информацион технологиты факультеты студенттӕн. Ӕрбахуыдтой йӕм дыууын егъау куыстуаты Global Alania, Баспик, Влад Трамвай, Почта России ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фембӕлды студенттӕн фадат уыд фӕрстытӕ дӕттынӕн, фӕндыд сӕ базонын куысты уавӕрты ӕмӕ мызды тыххӕй, стӕй сӕ бон ахуыргӕнгӕйӕ кусын уыдзӕн ӕви нӕ, уый дӕр. Специалисттӕ сын лӕвӕрдтой дзуӕппытӕ, стӕй пайда амынддзинӕдтӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны разамынд дӕр радзырдта сӕ студентты ӕнтыстыты тыххӕй. Мадзаларазджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтӕн ис стыр пайда. Уӕвгӕ ахӕм армукъа арӕзт ӕрцӕуы се ппӕт факультетты дӕр. В прошлый раз, когда мы общались здесь с абитуриентами, нам удалось найти несколько неподготовленных, но заинтересованных студентов, которые сейчас успешно стажируются у нас в компании. И радует то, что студенты не останавливаются на том уровне, который получают здесь, где они готовы развиваться дальше и впитывать ту информацию, которую мы им даем. Мы им даем все-таки больше практики, чем теоретической информации здесь. И они готовы участвовать во всей деятельности компании. Уже проходили подобные случаи. Некоторые ушли работать в Global Alania, кто еще куда. Ну, я связан с IT-сферой и хотелось бы в ней продолжить. Сывӕллӕттӕн музейтӕ проекты руаджы 30 скъоладзауӕй фылдӕр базыдтой нӕ райгуырӕн горӕты тыххӕй бирӕ ног сусӕгдзинӕдтӕ. Фӕсивӕд Дзӕуджыхъӕуы историйы музейы аргъ скодтой сӕрмагонд равдыстӕн. Федтой газеттӕ, хӕтӕлтӕ ӕмӕ алы дугты адӕмы царды уаджы дзауматӕ. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ культурӕйы министрады дӕлбар цы куыстуӕттӕ ис, уыдон мӕй иу хатт аразынц ахӕм экскурситӕ. Афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмхиц кӕнынц культурӕ ӕмӕ аивадмӕ. Проект арӕзт у 14 азы онг сывӕллӕттӕн. Сейчас, если в наше время посмотреть, спросить у любого ребенка, такого же, как и я, подростка, он не знает, что такое вообще Владикавказ и его историю. Есть такие, которым родители объясняют, а есть такие, которым могут не объяснить, они просто не знают, в каком городе они живут. Они не знают ни истории, ни культуры, ничего. И я считаю, то, что вот такие мероприятия должны проводить чаще. Поселок Южный байгом кодтой физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс гом арвы бын егъау фӕз байгом кодтой ӕстӕм скъоламӕ хӕстӕг. Фӕзынд дзы футболӕй, баскетболӕй ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн фадӕттӕ, уыимӕ алыхуызон тренажертыл архайыны гӕнӕнтӕ. Ис дзы 100 бынаты трибунӕтӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ис, уый фӕнысан кодта республикӕйы спорты министры хӕдивӕг Шанаты Аида. Футболы фӕзӕн фыццаг аргъ скодта Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав, гол бакъуырдта ног кулдуӕрттӕм. Футболӕй ахъазыдысты дзӕуджыхъӕуккаг Барсы спортсментӕ дӕр. Ацы фӕзыл ныр цӕудзысты сӕ тренировкӕтӕ. Поле удобное, чистое, газон хороший, ничто не мешает тренировочному процессу. Удобно падать мягко и, в принципе, поле новое и мне нравится. И ворота хорошие, сетка хорошая, и мячи не будут улетать далеко. Физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс сарӕзтой федералон проект «Спорт. Норма жизни»-мӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у фӕсивӕды спортмӕ ӕмхиц кӕнын. Горожане, которые здесь жили, не получали того минимума спортив, по спортивном направлении, я имею в виду, который должны были получать. Вот сегодня вы видите, во что это все превратилось. Да? Мы дали этой школе вторую жизнь. На этой площадке будут заниматься не только наши ученики, но и непосредственно наши ребятишки, которые живут в Южном. Благодаря этому проекту в нашей республике развивается спортивная инфраструктура на всей территории нашей республики. То есть благодаря этому проекту наша молодежь имеет возможность заниматься физической культурой и спортом на новых площадках. А это большое подспорье для нас, потому что если мы хотим иметь здоровую нацию, мы должны все делать для нашей молодежи. Ахӕм уыдысты Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр дӕр нын кӕсут нӕ эфирмӕ, ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр.